Bomme le bontate le lona bana beso, hohle moo re shebaneng le hona teng tshebeletsong ena ya rona ya ka mehla ya ka malapeng a bo rona le a rona. Kajeno re bala pesalemi ya 90 a motso o mong, mme ke pesalemi e monate haholo e bontshang matla a Modimo ho ba mo tshepang. Ka nnete ha o tshepa ntate Modimo ngwaneso, wena mme le ntate, wa tseba wa pholoha dinthong tse ngata. O tla e bala ka mantswe a hao le wena o tlo tsebe ho utlwa sena se ke tlo o jwetsa sona hodima moo nna ke badileng teng. Hana tjena ha re ka etsa mohlala ka hore dilemongwanyana tse fetileng ho la ba le sefefohadi se ileng sa hlaha se akaretsa sa lefu la HIV. Wena ngwaneso, lefu lena ha le ne le fihla o ne ntse o le teng, mme ke mona o ntse o le teng. Fela batho ba bangata ba ile ba shwa. Ha se hore o ne o phela bophelo bo fapaneng le bo baneng ba bophela, le nna ke ntse ke ipalella hona moo. Empa nna le wena ke mona re ntse re hauhetswe. Ho na le lefu hape, kore mafu a mangata-ngata a bolaya batho. Ba bang o fumana e le batho ba sa hlokeng letho hore ba ka ya dingakeng tse turu haeba hona le meriana e ka kore o no thong ona ko ka hodimo o re motho a o fumane be wa fola. Wa tseba fela ba shwantse bana le tjhelete. Empa nna le wena haeba re sa le teng ho tloha ha sewa sena sa HIV se ne se ba teng, le hana tjena ho na le sena se teng sa corona, re ntse re kena mona re tsamaya fela mohau wa Modimo ke rona bana re ntse re phela. Ha ra tla le yona ra tlo tshwaetsa bana ka malapeng ha ntse re tsamaya. Bana le bona ntse ba ya sekolong ba kopana le bana ka ho fapakana, ba tswang malapeng ka ho fapakana, fela ba ntse ba le teng ka hara ntlo ka mono. Ke wena eno ntso na le bona, le nna ba ka ke bana ke ntse ke ena le bona. Nna le wena Modimo o ntse a re hauhetse. Ha re ke re tadime mohau ona wa Modimo woo a re sireleditseng, hobane o re batho ba ka wa ba le 1,000 ka lehlakoreng la hao le ba 10,000, empa wena ka ha o tshepile ya hodimo, kotlo e ke ya wela hodimo. Ha hona le lefu le ka o nanarelang. Tshepa Morena Modimo. Empa ba babe bona moputso wa bona o tla bo bone ha ba o fumana. Moputso re a tseba hore ke ntho e ntle ha e tla ho wena, empa bana moputso o ba o bolellwang ha se moputso o monate, hobane ha se batho ba tsebang ho etsa diketso tse kgahlisang Modimo. Ba tla fumana kotlo le moputso wa bona o ba utlwisang bohloko. Ngwaneso, hahamalla, tshepa Modimo ka matsatsi ohle, o tlo tsebe hore o fumane bophelo bo botle. Shalom aleikum.